Mira hansi pi ahem Tunisia tum Christian ben putat aron bari malong kachip ogdon. Laka Krisi langper constituency ke parlo bari long tok biarong amekar. Mira hansi pi ahem Tunisia tum Christian ben putat aron bari malong kachip ogdon. Lason si pi ni arkoi cekloni 5 player ni langper KKC tum pencepatir pi ponsi bari long tok biarong amekar. Mira hansi pi ahem Tunisia tum Christian ben putat aron bari malong kachip ogdon aputak. KKC tum pen kedeng pon. Bangso Christian ben putat aron bari malong kachip ogdon aputak hempo wara si arkli ponlo. Lapen homun hogan stame mesen pusi perang keteno nangkan pacini don. Mira hansi pi ahem Tunisia tum Christian pen putat aron bari malong kachip ogdon aputak lake. Aron barim ani macetang si pini penire tum hem Tunisia tami kikroi tipja panire tum Christian pen putat aron bari malong nang kachip ogdon lo. Lapen kar biaron barim kar klika pe ajutang si pini penire tum ta chadom chadi ponpo pusi alang tum ben ningje pon. Lapen nire tum Christian pen putat aron bari malong nang kachip ogdon ke niretum thangnat ta ke bengke pan kisung ke boywe bonsta miniritum kar biaran barim ani majutang kachihona jok siniritum pini puthot aron barim ajutang along nang chipokdon lo pusi ningje pon mangso Christian pen puthot aron barim along kachipokdon amai long langper ke KC amai pu sonjoy tiso lapen alang itum ari saho tum pensi cepatir pi pon lo lapen bangs along ke KC Central Committee kong chunbang welson tiso lapen mai pu atum chetong don lapen bari long tok biarong asar lapen rong amekar atum chetong dunsi Bangso Christian ben putat aron barim kachip ogdon amaya long mesen pen aron barim deng ponlong pamilo. Ningkang sampen si napakta keker kehap abiken si aron barim kecilang itu berjalan ningkang ke. Asap cara jalan lah persiapan itu nah udah bangke masih mana bangke arah berjalan ipo lah coba pujuan abangke bila aku bangke persiapan apa bangke cepat ordun jaga do asilah coba puju aja nih bangse di ipo ini kang sampai nih dulu masih tak kan hello milik dominasi rampu dalam dimakan dan segera sudah mana bangku. Boleh makan pencelok dan abang ke itu pensi keserap itu pensi keserap itu tuh yang serap ini cerap itu menawan dan idan vet lah milik tu idan vet ha Nalimen tadi kata. Nalimen ke virahan tak biara Cok apang si nili lah bangso barelo tok biarong lo nili tu walang li rong sa pencing lo lepen dagarong nili tu barelong habar kekesi habar ame long me ku alang li mencing tok bi nili pen birta kado be cipi lo alang li bang na thambon te bang lo je nili tu tok biarong habar pen idong kinti henten thot non ili tu aron banalo istan ki dum besaron balong ke bang tuji kula so birta lang nili pana kilo la si nili tu alang li tum lai ti hen sor bang ke kado be pupu birta cipi lo alang li tu don rap kado be pa dong salong chin di lo asi alang li tum pen puthot nili tu ke lo lang chin ki je tham lo asi ke lo chin ki je tham pen mo si nili tum piripi phanta birta pang dak lo birta cipi lo aso birta cipi lo ateng pen ke dam ta ningkan an ningkan surini ra ko re sia ningkan pen nili tu ke tiripi pen kabol ipa don pharo sirkep a Christian atung pen nili tolong puthot coki aron bari malong cepa oldulo la pusong si pining le thoda bangke ningkan kimi pen bangke nili tumdak lang fer ke sie hawara mai pen nili tum sitame pini la bang so me lo nali tum phan perang ke bitung phan cepa ponang kolom ke bangke la lo nili tum pini la bang so bare lo tok biarong lo ke dam tang ningkan isi ni balang litum iti hamasor lang litum hentu isi pen Kristan kwa nim rim dulo halaso nim kirim dun pen alang litum kopini koson ni pen alang litum puthot aning chirui bang tusi nili tum along puthot ke sie lo alang litum birtan cipilo nang chong dulo nang chi ki jethan lo la pusong se nili tum aku
là đã mấy phụ bên chính lóc rong sát bên chính lóc cả đó về đi tum chính kỳ tham mà lang đi tum phát pini pen pini anh kan mi pen alang tum đi tum phát phụ thoát aron bari mà kêu bằng thulong đi tum kopai cái milu kusin đi tum chama thap pang là sampai pulang jasa me pera bang ke la bang so hawar bare long alo alang li mensing topi alang li sita me ke claim ke dam ke me pik aja ne alang li tum thik dun long si pini li tum fan phụ thoát anh chụp pang ke li tum alang li tum intihem la bang so hem tunisi alang di tum hemisi atau hak kado kabe pini pen pu mukrang pira sinja anim rimpo pu alang di tum ke kroy tipen ke bang ke lidi tum sita me choro parti ke danta ningkan ta dolo boy pi sita me halaso sita me ili tum kakli ka pijo animal long benangan atum ili tum la kakli ka pijo anim ke kroy song lok si song krek podo la song bo pen pu mukrang dorbar tum ta pon lo la song sira sinja asong tum sita me pon lo la puson te lidi tum bang ke pining pen pining pen tala puson Kristen pen nili tung long puthot ka kaki anim long ke bang tuban nili tung la hawara mai pen make pining pen keceng kondo la sila puson si ke bang jila ni kan si tami nili tung un an bang ke alang li tung pen jok si nili tung pen chingki je thalong ke nili tung si tami ke ponji nili tung animal long ke wan je bang ke nili tung long nang bo idul ke nili tung si tami kaki cerap do ko sini lang fer ke si hawara mai lo me kui lo asinili la bang so ke than là bằng số bare long lang tung tăng chỉจะทางกันด้วยไม่พูดถึงเป็นรองสายกันด้วยจริงๆทำมาสิ่งนี้ตุ้งนิ่งกลางซ้ำจีนบางแค่ละล้อปีนี้อะไรเป็นอะไรดิตุ้งไก่เกะฮาละเกดามตั้งอะไรดิตุ้งเห็นมีซีรีส์ก็ส่งสิจบคือจบเป็นมาละบางส่วนนิ่มริมปูปีนี้เป็นอารมณ์อะไรดิปูตีริมตีรำจิงดุปูปูอะไรดิตุ้งนั่งเช็คกันแล้วกันด้วยแล้วล้านสิ่งนี้ดิตุ้งนิ่งเกถึงapang sih ngai tum palang ke bitung dua napan ningat long pen ngai tu apan ningkan kimi rong ker akar dom lape hempu mukang pira sinja hirjumi nai tu apan hang pisi kar dom pajerik lo pini ahok nang litum nangkar jo pathak la phoi lo ni tum tong sekot pen armu ga chingrum nang kok rong asa rubasal pen ke kca lang pher hawara mai long amai fu ake hai sonjoy tiso atum pen kacari kacalom pon ke mea jok ke klar ep ke thek long pen ajok si pini dak armu chingrum nang kok ba la phoi lo Christian adon hem dak intiham di ha intiham atu alang litum ke dam tangan ni pen ke Christian adhormo si alang litum rimbom lo ta kopi ko son pelone non aning ga chema thathu aning ga chekira thu lagani litum pudun theke delo tami ni tum ke kca phan alang litum nang chingki lo je kalbi kuru sar chira mai pen ai tum Christian ani ma phan kristama nim pen puthot aron barim aron ban mate aron bari maron kache bang thuki la sila solong nang cherap nang chetu nang deng dunji ma sarla nang chingki piduni ma mane nang deng pon bang dui ma puna chingki chithan lo la so teng pe ni tum rong saru basar pendak lang pherang kang arong saru basar be ni tum chingwai lo o la ke kasik sak ave ni tum kurusar be chingwai po ko son ko pisi ke minai ma pusi pini han fu bo jon thom pe ni tum ana mani long hirjume hang pon lo la pe ning che thelo bo mul bokan chỉ mía teng pensi alang litum hembang isia phan sitame pini pen bang kal biaron barim alang litum phan hok pon iglo nitum ke sia pen nitum ke bang jilang ni ans tame nitum chelang pon po pen komane abang khu komane akhai sitame kal biaron barim ron mate labang so dhorom kirim ji atum do pusitame nitum pen labang ke cerap situ dum bomji na pen ke kaprek adhorom phan ka sorsa thangta ave lukhimon puno kisan puno kaprek adhormos tame nili gi athe pi pen ke kca pen ni tum ki pudamia bangala pohelo karbi pirthia kitab alu thuil por lang plame por hetame sita hada karbi akul doma bema labang itum chichi nei pen itum arna maluna la matemu pinyani pirthia dangrong pipo che thangon be madu dai itum adhormo phan che thangoi lamnun che thango jutang che thango punai pu bangabe tame itumang thun ituma kuru itum arnam ang thun non serdihun ason sentu ason barong pharpirong be thongno be onteron ason thaksi boli e ason sarjol mang ason ku ang thun kuru saratum mukrang tum pen ba hem pu akai hoten songsari chu akai hoten ang thambo mang bom si pini kalbia kuru tum kulaka tum ki pini kalbia nam tum nang sirim bom si kheyang kang thim pu wang lo jutang nim rokom pini anang plang lo la ben khe tum pini kalbia khe tum kheyang thim pu chi pulong lo so jok pen si pini ni tum kalbi kuru sar chi ro mai pen dak ake hai sonjoy kisuk ke si lang pher hawara mai amai phula pen kedwan dak hawara mai tin pen asi tong amai phutung kabor i ke klem ke dam ke me posi pini krishna bang phu phas tame aron barim chewanong lo lai lo pini ni tum danai se tong na mang
ahok lo pedala tumangke karbi aron barim apu efis tamin thang adhormo kachirim sekte kachibi tidak kedo laka methang lana mang pu amale methang arnam phanchak tidak te pugali adhok tongke aron barim lo pusitame ningkan arjon se chak kedo ningkan kang tim anamania mai alam alun chi ni dum dado lapu aron barim pajoy dum dado laka pudame ta methang aman kachibi tek tepo madu alam ta alang litum karbi ke jok ba madu arnam phan madu tirim ha kachi ki pu kachi akha thai be der posi alang litum son cheplang da hai tala ana karbi tumbang non thayam non aron barim do ana tumbangke non ningkan surinda inkorai si aningkan lompe ke pen an arong aruk ke klar son theklong lo kuru sar tum ke klar son theklong lo pela ke si hawar mai ke seng tang ana dim ta ke klar son theklong lo la penili si ka chuni lang la pu helo komane yong si bari thea nam kiri do peng anam puno dor puno kapre anam puno kar kliun e pen kar kliun e lo pu pen ke Christian adhormo ba kapre adhormo dunang ne ni tum nang rabun la sonang kera ba na puilo nangli hem jong si alo so side sarpi sabra sarpik pik lo la soar nam madu tanang dengon bang we pute soar nam ni tum thang ati puchera nang ne pin pen ni tum ningkang sampe ni tum deng ponji na pen ni tum la soar nam deng pon si alang ni han pajok pon po puabur hingkan sek long klem pipon bompo alang litum harman bangke ta alang litum arnam ke thi ka chor kliun ia jok pen kapre kanim kirim dunji pa bangke nang nilu pusi chuning gila